Klemlong PS, Sunga Omngai Mordirang Chubei nangni kenpe. Avi ana hi Hamren Seng constituency akeninchun hi. Te, asese MP election a, Klemlong PS ahin, asese MP election hi vote thumvei anmana. Kumin akum hin vote rejan thum somnik iku alai. Ei rata aman iskin ke hi, Bathalangso areng a ei sar, Bikram Hanse Khomnisen la avi ahin ei lai men tongpui. Raisan oma, ai sun maton tiang amane ka, ei rat ul narangin, bei min donglo in, ei constituency chu, ei ni sakajep jara, ke ei hai ani ti ha, nin ringin, nangni menriet rang le, nangni lungngam, nangni pek rang kinjot, sikin avi ahin, tutu khom bei donglo in ei sun maton tiang hen mane ka rat ul a, ei thothe narangin, nangni kinin vui le nangni kinin jong, mate ni kiril thei karai san. In Argentin chwa boklam nga e khuble yaphi varo ke va em chini ha. Ka committee yong kani ka APHLC, na kani ka Socheng constituency. Ke va van nitu ke le phau R PS kani ka Socheng constituency, nga e khuble yaphi ke secretary president. Bat ke va van na LA u Bikram Hanse, bat ke member nitu nitu. Kamni nga uklam ye yakini chikin tina kitin. Hakani ka por ke va dedep ke ni ke M, kale chon jong kani ka MP. Ke va ong ke varo ke dahe kani ka thau ke varo ke nitu nitu ke NC Hill bat ke West East. Tang i kani ka Socheng constituency te man dio ong i darem tang i vada kam da yok hi. Bha kate ke va i sniau bha bat bha ka sniau suk va van jakandu yakini ke committee yong kani ka PS ke secretary president. Te kamte man uya chem lang ro ini te nga uklam kamni ban kini ke va van chu chu lu le i hap ya kerchan ya kini ke party yong ka APHLC lada klem kerchan ya kitu man i ka van ka jing chitom te ke lok nar la ne ke lok hadem la ne ke lok harvang varo iya chanlang la ne ke vachong ha ni ka party rilum varo yo van i ka jingsuk jingsan la ne yo suk hi ya kani ka rukom varo ke va em chini cha rilum tang te hi nga prinsip ya kini ke lok ke va em chini va ya chem ni varo te nga ya tang ya kate hi nga khuble ya ki varo khuble. Good.